tingge, tingge, tingge. Dia banda nang dei. Chongbo. Hi, hello. Lake nelo. Lake Sarbuthe lo, nini asopo. Hala bang ne Philippi asopi. Amen ke? Jesse Baby. Oh, nang bang ke dos? Sarbuthe Tera. Good. Lasi itum non bang hithi dam bomlo dei, don mari itum. Dak ke kijui adim lo. Jui ame jui amde? Jui ame. Sarbuthe dam amde? Damji. Dan te dam. Let's go. Ha, dai ho dei. Hapu arlo. Kopi at hako? Vangoi. Nilo mai duning a. Jo, dak ke langteng. Jo, langteng. Di? Boat dam. Boat ave? Ante? Boat kali, boat. Eh, boat ave ko, dak ke telong ave, kedim ave. ये क्या बोला तूने? Jo. Kedamtang apor ke mir ta do-o dak ke. Mir do-o, non mir avedetlo ya. Kopulo? Oh, do, non kene detlo. Jo. Non mir ta avelaplo ko dos. Aphrang do-o. Jo. Ni ta dak yang thek lo. Ah, ni pu yang kapek lang ko. Dak hai ho? Nangthulo ko? Chuma. Chuma. Oh, nice. Yay. Jo. Mir side lo lake. Ye, he, he. Dak ke Vothatlangso ahithi adung si dolo, don mari atum. Kijui adim pu pulo, kedamtang apor mir do non ave. Manang kijui per he. Jo. Tangsen dak ke lang the-olo jo non ne. Jo lahai do, lahai api do. Oi, hapan namri, hapan namri. Jo lahai api do pu. Do. Ho, pan do. Oh. Hi, hello, punon. Wow, nice. Yo, kopi post lo lake? Ha? Kopi post lo lahai ke? Wow, nice. Yay! Sarbuthe and koson amen ke? Angjirso Beypi. Angjirso Beypi and Sarbuthe Teron. Itum ke kijui di. Yo, Vothatlangso along. Ting, ting, ting. Dah, non pu jui mang ho. Oh. Oh, tik, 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 tik. Kelang ma. What is your name? What is your school name? My school name is Nijab Academy. Wow, nice, nice. And which class do you read in? I read in class K1. Wow, very smart you are now. Di? Good. Thek-o Sarbuthe ke. Thek-o jo. Ko ha, koson yang pu thek ma ke mana? Koson yang hala. Tung tung te pu koson yang hala le na pu pu he. Tingke, tingke pu pu tha ta. Pu tha? Ta pu tha ta, ta, ta. Tingke, tingke. La la pu pu pu. Oh, koson ha? Tingke. Tingke, tingke pu pu vi tha koson ha? Tingke, tingke, tingke. Oh. Tingke, tingke. Oh, ta ta bahin da vi tha to. Tingke, tingke, tingke. Tingke, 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 tingke. Okay, nice. Tum him chui ma choche? Chui. Chobai ri? Chobai be. Chobai be ma. Okay then, ho dei. Nangkenang lo dei, chokpo. Anpar ke, nang ta chui ma? Oh. Good. Koson lo pini hithi kejui dam ke ning arong ma arong re? Arong. Good. Anpar ke, nangtum ke, class ko-an lo non ke? Ne class 1. Anpar ke lake jo? KG2. KG2, good. Non hem damnang dei. Tata, bye bye. Di?